ngamandla lenkosi masibuke sithandaze. Amen. Ukuphakama kwami akuthandeke wengcwe. Lana lenkosi bingelela Nkosi yamakhosi nabangcwele bonke benkosi. Amen. Lana lenkosi thunyiwe izwi lasezulwini. Umntwana nami ngiyacela kushembe ukuba angiphe izwi lakhe athandayo kubantu bakhe. Amen. Thumela lapha abantwana benkosi inzima ukuthunywa kule ndawo, kodwa ngithembile ukuthi ushembe ngekanglahle uzoba nami. Amen. Njengoba abantu bakhe bephumile inkalo zonke bezokushembe afike badibana nami sekugqugquzela lapha, ngiyacela ukuthi bengezwa okukhulayo kodwa bezwe izwi lashembe abazisele lapha. Amen. Ngiyacela uNkulunkulu ngoba njengoba esimemile nje nami ngithuma khona izwi kwesikhathi alithandayo, ngiyacela ukuthi angikhumbuze lona manje vela kuye nje noma ngabe linye bawuphila abantu bakho shembe. Ngingakhuluma kwami gcine kuphelwa isikhathi ngingakafiki esikushembe ukuthumelwa. Bana benkosi la semhlanganweni waseSeptember, mhlangano waseSeptember, cela inkosi bayingiphe mhlangano lo omkhulu kaSeptember wentombi zaseNazaretha. Amen. uNkulunkulu wasesipha-ke futhi umhlangano phezu kwawo wesikhumbuzo senyanga yesizulu. Ngicela uNkulunkulu-ke lapha ungipha ngakhona ngiyobonga ukuze ngisheshe ngihlale phansi ngoba uzima abantwana benkosi la. Thunya lapha uNkulunkulu sukazi kodwa ukuthi uqonde. Cela kwakhe ngikuphela kungabikho kwami ngoba kusendaweni ezima. Cela nje ngesihlabelelo lapha sinya 34 wafika izazi aziphuma iPhumalanga ayizafika izazi aziphuma
siyabaleka bantwana benkosi sendabeni enkulu kaShembe njengoba silapha sibenyiwe maNazaretha amahle sibenyiwe unyazo lwezulu ayibongo siyabonga isilethe esikhumbuzweni senyanga yezulu uma ngikhumbula isikhathi sikababa inyanga yezulu bantu benkosi befike usizi ujuluke ngoba inyanga yezulu ngayibona ngathi qala ukuhlakanipha kwami ahlakaniphela phambi kwami ayibonga Nkosi nokhulunywayo ngakuzwa uShembe mayikhuluma sikhuluma umuntu omuhle wasezulwini bantwana benkosi owafika phakathi kwethu ozokwakha lokuNazaretha inyanga yezulu bantwana benkosi yalapha leli bandla esikulo yasakhela lomdwele bantwana benkosi ngoba ngiyakhumbula kuphuma ephakameni noma ngangifishane kodwa ngake ngafike manisibheka ngesikhathi kuthethwa icala leli ehlale lithethwa njalo ngafika icala sekufika lapha limakhona ngayizwa inkosi ikhuluma inyanga yezulu kubuhlungu bantwana benkosi kwakubuhlungu lapha ngoba sasivele sembathe ngomhlophe kushawane kunenqaba ngamanje kusibuya abanye sebelimele kodwa inyanga yezulu bantwana benkosi lethi abantu kulungile asihambe nekhehla bona bafuna usala nebhuku kubuhlungu bangcwele ngalesikhathi esikhuluma ngaso asike isikhathi asesihlungile ngalesiya ngiyakhumbula inkosi yamaNazaretha ekhuluma lo wayiphethe ukukhuluma lapha nasehluleka icala iphendula inyanga yezulu ithi kulungile lo mfana akathathe lonke lelibandla athathe lonke ahambe nalo njengoba silapha abantwana benkosi salandela kodwa uShembe lokuthiwa yikhehla seza naye lo msayilo Nkosi yamaNazaretha ngakho ngibona amaNazaretha ngifikelwe intaba yokujabula ukuthi nina belifanele ukuthi uNkulunkulu anibusise noma izolo ngoba ingane befuthi uShembe bazisule njengoba lishile unyazo lwezulu lathi siqala ipheje elisha manje izolo ezikhona ezidala nesasizezele singakholwa bathi unyazo lwezulu ngiyazisula ngoba sabamba uNazaretha ayibonga Nkosi ukhulu bantwana benkosi bakhona kwethu la akuyona encane sasikhulu leso sikhathi ungazeli mawulapha usendabeni enkulu bambe ukhulu ichaza ngoba khona nje kwakho la noma uthule noma uphethe inkosi noma uhamba nedrink kodwa bambe ukhulu ichaza ngoba wena esiphambanweni inkosi lethemba ebethe uShembe ethathelwa bonke abantu kuthiwa kunguye ufana balandela kwaqala phansi uShembe leli bandla lokusibona namhla singaka ngiyakhumbula lapha ngimfaka babamkhulu yakhuluma lapha inyanga yezulu phambi kwethu lapha ihlezi ngalo nyaka yathi qinisana amatshe lapha ngemuva bashumayela yathi naba abathemba babizile yakhomba sasiyaphendula kangoni nabe hlokubuka yathi gezani amehlo xixana amehlo libuke laba bantu besa saphendwa zabona izihlahla basabona muntu yathi kuye yathi wasusela amanye lwehlise ithemba lapha ngabamkhulu asekha manje bona wabone lapha esathi nje ayishuswa inyanga yezulu lapha kodwa singaboni ukuthi lingagcwele ithemba kodwa ngokusho kwakho wayesethi ngiyamthuma namhla ukuthi phumani engihlangabeza abantu anisekushumayela leyo fika ey'tabeni zangakini nomgwaqweni umemeze ukuthi nami Shembe kwabanjalo abantwana benkosi uma ngayidala nje kwesinye isikhathi uma ngisakhumbula kahle ngomunye nalolizwi langithola ngamhlezi lapha kwesihlahla sesincane bayinkosi sithuma yaze yehla sishuma lapha yehla ngenyawo yayifika ngenyawo abantu la yathi mayilapha eduze ney'ngane yasibuka ngapha ngasothambeni yayisithi abashumayela ngababoni yeba lapha abashumayela ngababoni mangikhuluma abashumayela ngababoni yathi ngifuna ukubabona abashumayeli babebona esokweni yayisikhomba lapha esihlahla takosha intambo lapha bayakhumbula abashumayeli abadala yaboshwa ngalolo suku intambo yaboshwa ngalolo suku intambo siyifuna umnikazi wabo bayifuna ukubabona abashumayeli babo kanti kusa uNkulunkulu ozofika eqondise lento uma sefika unyazo lwezulu angazi uNkulunkulu basebenza beshelana abantwana benkosi ngoba
uma sekufika unyazi lwesizulu lona sekufika leyikhipha lengubo esizulwini ukuthi naye ngubo kufanele igqokwe sengiyibona le ntambo yayikhishwa inyanga yesizulu ingafakwa intambo yayisiphele le ntambo ibihamba lapha unyazi luyithatha sekuthiwa shimali yayithume le ntambo ile lapha engutsheni yabo singabe sasala phansi uNkulunkulu lapha esiphambi kwabo abantwana benkosi ufuna uNkulunkulu asiphamele ukunanga ushebe mayikhuluma umuntu nomuntu nje lapha eparadise ufuna ushebe mayikhuluma ngaso isikhathi asiphamele ukunanga nenhliziyo zokunanga ushebe uthini manje naze kuyakhuluma inyanga izulu eyakhuluma afaka intambo uma sekufika uNkulunkulu esiphambi kwabo ukuthi ayiphele intambo ithathele bashuma lengubo lapha sengiyiphiphile ezulwini ayithungile amathele lapha engutsheni Wasi Wosi Wosi Se isulu yayingafakwa inkozi enasihlabelelile wayeza sithulise ukuthi isikhathi makushaya upiyano lethethe hayi yaphiwa sesisele yasikhathi nyanga isulu badala benkosi ayibonga inkosi uma siyapha ngaphandle kwegate elingalena ithwambo lesihlanu kwangabikho lothango olukhulu kangaka ngoba kusekho umthango uthi ungaphakathi kwazi ukubona ngaphandle kuba amanzi lapha ya amanzi ayengena ngeloli ithi utshani lo yababa wayengesabazi ethangi abese fike lapha ya
Baba lamanzi ke ulihlala ujawabu kuphela uphela isabatha. Wayesevela lapha. Baba lomsindo wegumbi. Ukhona abantu abangakhona nibala ngaphandle emakhelwane. Nabo babekhala ekhaya. Sesiyabasusa ngokuthi lesijaya kuphela isabatha sithuliwe ngabazali bethu. Siyababuhlula kanti yabona ukuthi siyababuhlula nabo. Wasesa esondela wafika wathi swali na another ketela abantu emakhelwane bami lapha. Lekhamati. Sasa sinowezikilo bayithetha ngophela abantu bathanda ukushisa wesa. Bathi swali bayekele lekhamati. Wathi abantu ahlali mina lekhaya ngiyahamba. Uzofala umhlaba ngihambe. Ngisali imbuzi zami ziyekubo ziyocela amanzi. Noba nasekho nasemuke emakhaya, hlala inkomo zami ziyekubo ziyocela amanzi. Bafike ngisho amanzi noba nasekho bayekele amanzi kodwa uzosala bephusa inkomo zami. Kusho uNkulunkulu abantu balenkosi akha lo msebenzi. Hawo, sabaya ngaphela bakha abantu bathi imali kwele mvubaba sagcina sisifafanga one ngena phakathi kwethu wasihamba phela isabatha. Kodwa igama lasibusa ukuthi hawo uNkulunkulu kanti thanda lokho abantu uyazi kusasa labantu bazophendula bebe ngamaNazaretha. Amen. Uma sengisukumile babi igubhu zimbili kwakabikho kwakho izindle ngapha ngeke wawusathanda insurance zathi ngapha emadokotela la. Uma uthi edlula kanti baba lenkandla abantwana benkosi umile lapha ngaphansi uthando. Bamemeza uma ushebeleleza uyakubiza omunye sibukane sonke besithi ngiza nawe wena uqala uphethe amanzi. Mashiya phakathi amanzi manje ukuthi ufuna amanzi hayi wena. Asebuya sekuthatha lezi isigubhu sasini ngathi isikhulu sole wathi ufuna nalezo shiya. Ngabuyele kwasasa bana ngeke noma unayiphola ikhehle lapha lelo simbuzi. Asibaba lokukhulu lezi igubhu zamanzi angeke lapha phakathi. Wangena lapha ngaphakathi wethe zangabaningi izindlu ngapha sehlangothi lo wakhona ogogo izindlu zesizulu. Saya lo ndawo noma ngeke ngisayikhomba kodwa wafika wathi wena mfana yabona ukuthi kuyasha la. Bathida phansi isithathu. Wathi yabona abantu bepheka lapha yisabatha namhla. Wathi awuqishile umlilo bayehosha iphuma eqishinga phezulu. Wathi umlilo ufuna uma sebeqishe ukuthenga amanzi ngoba ushanzo wesabatha ufuna umhlabathi phansi. Wathatha zonke lezi igubhu nebangithela. Ngayibamba igubhu akusembambele manje ngayibamba igubhu ngayibunguzela lapha. Ngabe nasuka abantu benkosi ekove phansi ituthu eshisa kwangavumi imiduze nawo eqhele manje bake ubona umlilo. Wathi umlilo lapha ekhasisabatha nawo sihlale nawo. Bathi masebeqisha labo kokubele dothi ikhulu kuphela ngaphezulu. Kanti ufuna ukubusa amanzi ebhakede bekubele zokwenza. Likhona manje. Khuluma ngoshede bantwana benkosi ilanga ezulu liyakhala umusa. Wathi enhlangazi ngasebika baba ngikhuphula lezi ezinto 85 ikhuphula zaba kulu kakhulu. Wathi makulo ukhuphula ngithi wakithi umuso awuphelile. Hayi ngohlami ngamanzi ayikhona. Hayi ukubhuleka konke. Wakubhuleka yonke into angasala ngigcikeni abantu balona ngakhe nangithi eqinile. Naso sikhathi wakithi umuso awuvele angathi noma wakuyishwa noma wakwini ngoba wawusale emuva kweminye imizi wawafuna ukwakhela kodwa singazi tuwenze njani. Ngasengiza lapha enkosini iphezulu ehlangazi athi ngabika lokudaba ukuthi baba ekhaya siqonde ihlabathi noma kodwa kwakusamalahle labalahla enyama kuletho losine lento zibuye umfula bawakhele ekhaya wasethula wena mfana ubani ongamini khona la. Akusasi lo muntu wavela noma wayengasi isho isikhathi kodwa ngikuthi wangithi baseyemukele uNkulunkulu lo baba. Uthi baba bayikhuluma etafeni uyabuza mina bika lusizo ukuthi ikhona indlu yabadala ekhaya na. Mina ngasuthi baba usendlini noma umsendlini bese ngithi na baba ikhona ngivumele ngiphikise lo baba osho ukuthi baba ukuzini ngaba yazi yedwa ukuthi kube khona indlu kuthanda. Sakhuluma nodaba lenkosi yasukuma yashaya itafula yathi hamba ngomunye ngazi lo muntu obuza kuye. Kwasho ukuthi enhlangazi kude kanti abantu bese sanze ukuba basendlini. Ngase ngisaba mina saphela khona. Yahlala lento eyayikukhulunywa baba ngene yangihla phakathi. Ngase ngikhuluma nobaba ekhaya. Ngithi baba
ubaba le entale themangibika lo muzi wangibuza ukuthi indlu abadala ikhona wasithi baba hawu uqinisile ushebe baba ke wami ngaye ngekho kwendwani uthi uqinisile ushebe uthi la ekhaya sengayibona indlu kanje bayifanisa baba lezi zinto zangenhloko kasithandana usengayibona ebusheni le uma ushebe ephumana loqinisile uNkulunkulu wangipha amandla yasiyakhiwa lendlu ngokusheshsha ushebe wangipha nje amandla yahlangana yakhiwa ngithiwa kwakhiwa nesibindi khuluma ushebe manazela wahamba lapho lendlu simile ekhaya ngoba inkinga mayingekho mina uNkulunkulu wakhuluma ngayo la ekhaya ngangazi ukuthi izindlu iphelele ngoba ngibona abazalwane endlu bengaliphansi kanti shebe ukhuluma abangasekho emhlabeni la sababonikho ngabuya lapho enkosini wathi baba sengiyaphile baba indlu owawukhuluma ngoba wasehlanza isitezo sosikhathi wasethi inkosi ibuse mntanami usuyindoda wakujulayi wahlala makuva umhlangano lezindlu sokwehla solungiselela ukuba siyibike ekhaya sivulwe lezindlu ngathi ngifike ekhaya kuvala umhlangano sibuyele ekhaya nasona ngithi ngiyafika ngizobaba ongizalayo uthi baba mntanami umama wami mina ongizalayo ngimasi ugogo wakho ngakhulela ekhaya komalume wami umama wahamba nomncane angibona musa ngaye uthi kodwa lo musa ngibona isimangaliso ithi baba yini uboneni baba sengiboneni njengoba ngiyashaya ukuthi khanda wabiza lo musa lokuthina ngithi ubaba isisebenze ekhaya ngithi sishube insizwa nensizwe entathu insizwa zodwa lezikhuluma esalo baba wabiza bonke abafowethu abahlanisa lapha wasethi namhla ngifuna ukutshela ukuthi le ehambela lengane mayiya ephakameni ihambe eqinisweni ayibongosa uthi lapha ekhaya mfana wami khona uqinise uphule ngoba usilandele kanti uphila asekuthula uthi lapha ekhaya ngibone ebusuku ngivuswa umuntu engamazi wakati uphumele edekeni uthi ngaphuma la edekeni uthi ngase ngibidela ithi-ke awumbethisisa qondile nje uthi lasethi sibuka wabuye edekeni uthi kugcwele abantu angabazi abangambethi ngomhlobo uthi baguqile labo bantu omama baguqe ngapha amakhehla aguqe ngapha uthi into ayazi edekeni uthi wathi omunye umkelapho uyabona ukuthi khona wayifaka inhlokweni bonke abantu bafaka inhloko ekhaya uthi uyabona lona ongapha uma wakho uzokuhlala uphakathi umawomamasi uthi uma wakho lo namhla thina boshebe simlandile ngoba sekwakhiwe lendlu yabo bahamba behlala kuyo uthi uma kukhanya waphuma kuyo lendlu yangekho kuqathana waphuma into yokukhanya ongacoshile abo phansi uthi wathi bathi bhekela ukhanya wayenosaba ukuthi umuzi wakho wathi mayibheka phakathi endlini laphayana wabona inkosi wayengayazi inkosi yamanani kodwa wayibona ihlezi ehlalo ifake phakathi bendlu ifake imthimba omhlophe nesigqoko esimnyama ekhanda ibuka uthi inkosi yakhipha mina kodwa ngangilapha emhlanganweni uthi ngaphuma le-tray i-tray leli ngilibambe lingasindi kodwa lapho phakathi uthe ukuthi wakhona into ezinhle engathi le kuthiwa ngatamula kunganyophisa abalinganayo uthi la selithi izukeni ahambe phakathi kwalabantu uthi ngahambe emukelisa uthi into abayibonga laba bantu ebonga umuntu adlele ahlale phansi abonge ngishaye izandla uthi ngathi mangifika kuma wakhe wasumoma ngenyawo uma wakho wathi hawu mntana namhla sangena esukeni usukulu wazosikhulula khuluma ngoshebe manazareth nangazi uma ikhuluma umuntu ongakhona ukuthi yini le engiyenza ubone base ngiyabuzwa abadala bathi ushebe usebenze ngawo ethi hambisa isihlo kuthiwa ngibona isihlo la egcikeni wasithi nawe simbuyisekile komukela abakini abangekho ngoba siyapha abakhonza abahle enkosi siyakhohlwa ukuthi ngoba siyapha nje sithunyiwe noba uthunyiwe uyeza ukunanda lapho kusuhlala khohlwa ukuthi ngoba siyapha nje sithunyiwe saba nalo ucele endleleni nabo ukuze uma uNkulunkulu sekubiza kube khona okuncane okwenzile ayilonkosi laba siphambi kwabo ngoNkulunkulu labantwana benkosi ibone silapha lapha eThekwini usukane ePhepitala lokugcina ngalo ngemisebenzi ngaya ngambona ushebo labantwana benkosi awuyangibongela manazareth
ayikushebe befanele ube ubasikeze befanele ushebe futhi bathande ayilokho mana ngoba into eyenza lo yasuku lapho usokola ayimina ngangasala thembi kakhulu mana wasekhona wafu enhlizweni yami noma saba lapho kodwa khona wafu ithemba lasengahleka abantu bahamba bejike kodwa lo yasuku zikhona ezithi lapha sibekelo iclean kodwa ziclean lapha nobantu basiphambi kwasini akekho umuntu wayehlezi lapha singakwasini sibuye ibhulu lapha ifobanze ifobanze leshara amshayishaya ifobanze isimbe njani nisimoko zamakhanda ifobanze lenze usiloba ayibonene lapha kwakuyashayela ibhulu limindalo endala yethi amabhulu lithi sathola umthando omnyama sifumba qansi impela nami lepilo libhulu nabami ibuka lapha lapha kulesini likhuluma khanda lisimaqola sishaya intombi ithatha isipili sifake khanda kodwa akazi sisuko lazelo ukusebenza sala ibhulu ashala kakhana abantu kwazi masaphila lapho noma lapho ingane itabantu kanjani manje masifuka lasha kunana nala futhi masimabanje ezikithi mhlawumbe yona kodwa sizazi wakhamba uNkulunkulu wethu lapha mana zisezi wakhamba into lethi sana kokushopeka iphethe hoba mhlophe yafuna sibuka lapha ekhaya yasibuka lapha ibhule lokusebenza seyishaya kathani ibhule species bakubona kwakhulisa wakwakwazelo awuyabona mana zathi ngiyabona ukuthi angisholo ukuthi ngiyabona mina ekulike kakhuluma kodwa ubona zibizitana manje ngamehlo ngoba kuba khona kodwa ibhekeni ngoba ninethemba ukuthi uthezwe uNkulunkulu ngoba kuba ngingathembisa abanye khona ngaphilazela yokuqokatheza nasuka konke ezasithatha bazomthetha ngathi kulowo unyazi njengoba kusengana notayibona inkosi bebaye uNkulunkulu asenzela abantu basusa konke sinakho okubi ngoba siyamthanda masithiwa khona kodwa siyamthanda ayekho umuntu oyedlini wafuza abantu omlahleka lesi sikhathi belahleka babhalisele belahleka ukufanele ukuthi kodwa ngeke walahleka sonke sagula esafuna ifocus umuntu oyekhaya nofuna ifocus umuntu ithanda lapho ukuthi lingakanani nafuna ifocus eKingspan sishawa zatamshawa sabakhombisa ukuthi sina uNkulunkulu ngoyedwa yokusebenza namakhosi ethu nasavuka nawo sabaleka umhlaba savuka nawo uNkulunkulu lapha mana isiphakathi wakhe usheba asenze sibambele iqiniso yokusebenza kodwa shoyo sibambele lokho kodwa umfana lapha umshayeli namhla ovama ukuthwala impahla kamama umama mphakathi umfana suka lo wahlabisa isisuku amfonela umfana asikulayo bese umfonela bavangeli lapha nesinoma ngithi naye athe ubile ekhaya ufuyile futhi wasebile umuzi futhi waphuma imoto esele evota kamusa ingezo wasafala wasangena amazana wasaphosa amazana lapha yasifule yasithwala into yakho yasifule yaza kubela esameni wathi kwani wafika nani wazake ufuna ngala wakishima validate wafike mabeke wasefone fona mina ibhangela inyama ithi mina ipi njoba ngilapha sinomkeli tele wathi nathi inyama ihlale ipromise mangaliso ithi mabanabe hlobona isho esithi ngizoshayela umfana ucingo oyipeace akawibha ngoba izokushaya njengoba abantu benza izokushaya lo nyamazana zokukhipha amehlo yeke ngiyavalisana mina ngizofonela umuntu oyipeace angesi nezinja uzokwenza nesithiyo ongalesithiyo sokuyibamba ezelo asala umshumayeli yabona ingane zinamathisana lapha esontweni uyasala ngene epopini banamanzi ngendisho ufaka uNazaretha uzaphi zokuthandaza ubusisa amanzi ingane ngamaNazaretha izokusala esontweni ziyazi uyibusela amanzi yena ubusela inyamazana ukuthi uzoyibusa ngeke sihle ngoba sekuthenga umuntu ozana isithiyo sizofa sengaqala ukuyibusisa Tika Olilanga le
umshumayeli namuhla wathi bayithandaza waseqala ucingo ukhala ucingo olusuka lapha kubaba ufonelwa uNtombela umfundisi abese vula amehlo aphendula ucingo akhuluma umfundisi abese ethi lo umshumayeli mfundisi sinenyamazane lapha egcekeni sesilungiselelwe ngiyabusisa abanye abantu ukuba sibulala athi umfundisi ngaphamana kancane ngiphambi kwababa lapha ngkhona abesekhumbula lona besekhimlili bese umfundisi futhi waya baba unyazo lesulu ngokusheshe okukhulu bese buya izwi ethi baba mtshele umshumayeli ukuthi ayithathe inyamazane ayibuse ehlathini ayibulala ayibonke semana sinonkulunkulu maNazaretha ukumshumayeli ayibusisanga inyamazane yathola umthandazo yasizokhuluma lapha onyazi ubani phakathi wethu ngathi akuyinkulunkulu okavela lapha inyamazane yadedelwa ngakithi khona nomshumayeli uhambo ngahlala naye phansi imbuze yadedelwa inyamazane inkule ngayabuyela ehlathini isikole abayishuta ayibonke semana kusho uNkulunkulu lesiphambi kwakhe umntwana wendlela wayidedela ikawa wathi umfana ayibusele emuva namhla ngibonile ngamehlo unyazi idedela inyamazane ayibuyele emuva wathi efika nomfana angithumile wami owayezofika ishaye kanye lahle phansi wafika sesifike kuqalisa ukuthe ubaba iyalokothi kuya yahlela inyamazane wathi kwaseya kumshumayeli asibanga sasebenza isithiwo wathi ngitambo wathi grey lapha entanyeni lapho inyamazane yayemotweni wafuka ilayishe emotweni wavala iphenobo kwalinda ukuthi ubaba kuhlwe ihanjiswe ukuthi ukhuluma naNkulunkulu ekhona phakathi kwethu ubani ongayeyisilwane wathi sinaye lapha yakekho nezilwane nezakhe zikhala kuye akabanga sathi siwomzela lapha efika uyisamzala nomshukula wathi hawu kanti njani wena mfana awufuzanga mina ubusisholani baba idaleke ubusisholani baba ukuthi uzoba umuntu kathi osigela ukuya nenyamazane zifile usuke ikhomza wena usushonile idalisinye baba fa nayo la sapha kuteleba nafika bonke phakathi khipha amanzi asebusisi uNkulunkulu esiphambi kwakhe maNazaretha usele ngakithi isehlane inyamazane lokufana njengoba inyanga edlule embize kwakhe ubaba angazwambekaphi ngapha emapondweni wayesembiza kwakhe akunyama njengoba walalisa ukashebwa yeka lenyamazane kuwange imkhono wonke uthi mfakela ipheli inyama la ekhaya selokhu ngayeka lesesilwane nje inyama ihlala ibhona ifriji la ekhaya ushebe embusisa ngayibongosi amen wafo ungakunika umuntu emzweni akakhiphela umkhono ngoba ethathela umkhono hamba nayo ekhaya uthi sibusiso engasiphiwa unyazi isizulu ngokuba ngiyekele inyamazane inyama angikhala inyama esikhashana ngokuzoyidluphela uthi namhlanje inyama iphile ekhaya engayiwa unyazi wesulu uNkulunkulu akasipha amehlo bantwana benkosi sibone ukuthi sihamba nobani ubaba omkhulu isilwane ikawo wayikhulumela ukuthi ayidedele ukuyakhala ihlule nabazali bawo namhla ngibona isimanga mina ushebe dedele inyama ayibuyisele ehlathini wathi makuhlwa ngempela vele lapha ezweni lawo kwako lomshumayeli konisiqiwu lesi kwahlabisa wavela waqonda esangweni esiqiwini abazalinda kuhlwe wafika ayizange yilofike inyamazane wanezwibeka nje bayitshela amaphoyisa amaphoyisa hawu thandikhulu phela ushebe uNkulunkulu athi buyisa inyama la esiqiwini la akazi yaqala ukubona wafika wayibeka esangweni yasuka inyamazane yayiphuma ezinye yashona phakathi nehlathi yasinya ngezwi liyashe amen namhla ngelashwayo yeah.
ngakithi zikhonze izinto zenkosi shembe uqedile siyabona lapha phakathi kwethunyana lesuku seqedile mana tayibonkosi sekusele ngakithi le nto yabadinga abantu abadala abadala nabakhulile ngokwenele nomuntu engamncane kodwa amawunkulunkulu empukukhula nje ukuqonda le nto mathi uyayibheka namhlanje ifikisela usizi isidinga abantu abadala ezalwazi ngey'ndala ezingahlala phansi zibuka ukuthi andiyini esiphambayo ayidinga abantu abazothi sisesontweni kuphela sizokholwa nje uma kuphelisa abantu asihambele so ayifuni le nto abantu abanjalo kwesikhathi sanamuhla sidinga abantu abadala abangaziyo ngomdlalo noma abangabonanga kugida baselephenduka beza lapha bathi sithanda ukugida funa abantu abanjalo engqondo yokuhlala phansi beyihluze le nto ukuthi yini Isofika kusikhathi abantu bekuthi ithi inyanga izulu lapha kusikhathi ithi thina asisizokhuluma sibenyela isabatha ithi emva kwami bayezo siyazi bazoyiqala ukuthi yini lesikuyo uyabona ukuthi lesikhathi sifikile sashiwo inyanga izulu ukuthi kuzosiyazi bazoyiqala sifuna uqaqwa le kayibongo semanana amen ayisafana ukuyeka kanjena nje sokusiphusha sesiphusha kwenele manje umnikazi wayo ubuyile phakathi kwayo isifuna uqaqwa ukuzikhulume Nicola Manazar. Idinga abantu besikhathi abajahile abazohlala bebukele nto ithi inyanga izulu lapha ngaphansi lesikhathi ithuma umfundisi uNgomezulu noShabana uthi ubaba befundisi bami isikhathi sesiphelile ngihlezi endaba enkulu lapha endlini ngihlezi neswe lenu lilapha ekhaya ubaba omkhulu bami esulelani kwami ukuthi ngiyogcina leliswe namhla befundisi ngiyanithuma hambani esilweni nihambise iswe lesikwabama kuyocishe kubulawane kukhishwe iPitoli yonke indawo kodwa izwe laphuma la ekhaya ibongosa walithuma abefundisi uNkulunkulu waliyisa esilweni lesi sikhona isilo samabati bafika befundisi alifaka ngempela izwe lenkosi abayisanga abantu bepolitiki abantwana Alekona munye walinikwa kulabo bantu abantwana kodwa uShebisi walibuyisela kumnikazi wawo njengoba uShebe wayesona nabathathu ubhaliwe lapho ukuthi uthunywe wahlala wabona ukuthi angibuyisi ngoba la isihlalo uShebe uthunyiwe uyabona yena uShebe usebenza shiyelo uShebe uma ufika unyazi wesulu uthimo angajobi uthimo phezulu kwentaba enhlangazi uthi namhla siyawususa lo mbhalo ngokukhulu shesha lithi ubaba uthimo wayigcina ugibele entabeni kodwa wathi namhla umthetho yaphumela entabeni wathi ngiyashintsha lesihlabelelo lesi lomusho ukhuluma kabi ngabantwana basendlunkulu wayazi ubaba uthimo ukuthi kuza unyazi wesulu lesihlabelelo siyofundwa phakathi endlunkulu yonke semanazini wathi kufika konakale ma inkosi esayofika ifunde nalomusho phakathi angususe mina ngizekhona uswile ngebala inyanga izulu yahambisa izwe endlunkulu uthimo luthi akususele ubhalo ngoba losemva kwami uya lapha namhla unyazi wesulu lumobile abantwana benkosi ngoba isilo sinaso lapha ibongosi amen yini namhla sayifuna shebe lento moyibheka idingi nabantu abadala abazohlala phansi ebuke phambili siye uqabana siye nabo konke ungabikho impongizona yembone kahle lento ngozoba nomuntu onevulelo nayo lapha phakathi ifuna uphole phela uShebe phela uzobona ukuthi ufana kweziweni sekadile uShebe batalo usuyabona ukuswaka baba lapha esuka eya enyokeni akayena uShebe umdlalo uShebe akazange lokudlala uma lento siyeka thina ngemvasi ayilungisi thina abalandeli bonyazi futhi akekho umhlaba wonke ngaphandle ulinde thina ubukathina akusekho lutho la ngaphandle olukhona singesabi abantu bazothi indaba lapha esontweni labantu ayibongosi masithule thina singakhulumi noma ubaba sesibambe isilo inyanga izulu asihambisele inkonzo isilo akazifambeke nothimo lelikhona sesifikele ekhaya kodwa namhla kufika uManqoba wafuka sibambe isilo ngesethu namhla ayibongosi sokudinga thina mana ukuthi wasihlale phansi sikhumbule egcwele sisuka kuzo ukuthi lesilo sibizelwe phakathi kwethu ngabe sibizele ukholwa baba bethu thina uma uzwa abadala bafa njengoba nathi uyezwe phakathi ungenisa abadala namhla bangena usasa baphumile sasa bangena usasa baphumile yingoba kuphelele lokho esikwenzayo kufanele nje sicabanga kahle ukuthi kuphi la kwalo khona isizo ngoba abantu bokuqala bayehlonipha kakhulu wakuthi bamemeza induna ithi ucela lonke ibutho wakusonga usola eThekwini uyaleko lokho
esilo nasiphethe usikhathi loliwa ayithukela usikhathi ofa emgwaqweni ukhanjwa ungaba khona emgwaqweni lapha uyasabuyele ekhaya. Baningi abantu bawusumlana ukuvula incwadi, baningi abantu abafa bafela emfuleni isimo saphenduka amanzi, bafa abantu baphelo obabamkhulu bethu. Namhla bekuyisikhathi kithi maNazaretha ukuthi yokushebe sebambisilo. Thina sikhumbule sicabanga ukushebe lekasho seqedile ushebe umsebenzi awusuke esukwini. Sokusele kithi sibambele thina inkosi yethu. Sokumele sikhumbule ukuthi yini eyona yasahambi negazini leliswe. Singabe sesiphi imbuzi sibuye emva kwesilo sisikhumbuze naso ngoba basokulenza sesikhohliwe. Sisikhumbuze yebo awusebenzi uzokhona lapha hlala ukuthi ubiziwe ukuba khumbula lokho abaphambi kwakho ukuthi benzani lakhathe kaphi sokwaliwaphi. Ngokukhuluma kwesilo mangathi sisuka sokusibele emva kwesilo ngobushebe sesibambeleke sikhuluma emva kwesilo nje sikhiphe inkomo isilo sakhuluma kanye lapha ngezwi ushebe sicela lapho oyihlo mkhulu basithethelelo wonke abantu sibangensala ngeni ungapheli ukuhlupheka kuleniswa yibonkosi. Ukuhlupheka sebanga yini ushebe uqedile maNazaretha. Ushebe akazeka abambisilo esifaka lapha ushebe ethanda ukuyalela entazini ngathi uma befundisa ngayo lapha enyokweni sisikhathi aqhubeke nemisebenzi kodwa khona ifunako ukuthi siyabona into noma sibone thina sibona umhlalo ukuthi sizosigqokile phambi kwethawu uNkulunkulu uyakhuluma ngalento uma futhi nganayo ukuthi sohambe mhlawumbe sibosho ngathi sishizwe lindani ushebe sisebenza ngala yini ephuphushela ukala hamba la siyasibamba phela khuluma ngalo asibambe lapho silosuke sethu sithini thina. Uyasaba yasitshela asitshela uzozungele thuleni ufuna ubuzwe ngale ukuthi yini ilungisiwe belizwe noma unabo umuntu ongamazi umfitha leswini. Wathi ushebe sesebenza ngalo wagijima ngalo wasibambela inkosi yezwe lethu esamazulu ngayo. Asathula ngesathi du. Anganisu lapho umfitha kwesonto kwalo wakuthitheka wakuthitheka igazi zagezwe umuntu. Ushebe lo senqobisilo ufuna thina amazulu. Sibuye ngomva kwesilo. Sikhuze umo ngomva kwaso size kushebe. Isilo khona sikhulumela ngezwe bonke labantu. Ngoba labo baba bethu bayalizwe induna isilo ngeliswe nomuntu udokishahle bangenise khaya ngeni umuntu. Bafike beze kuphule ngaphandle abantu abasubahloniphiswi. Bazi ukuthi babizwa le. Ungeke uhlukaniso wakini phethu kubize khakini. Uashiye impilo wayile usalwa namanje ulindiswe lesilo bakhulisa ishebe lapho umhlabugeze shebe ogeze baba yibonkosi na. Kodwa masekile sidibele idinge lutho. Uma silibele idinge lutho kuzosisiza ngani? Sizohambe etabeni sifike siboshwe ngoba yithaba lesikhathi. Uma sithule thina bawuvela bawakhuluma. Ngoba unyazi ufuna isikhathi sethu. Lento leza isikhathi sethu ulokuthi zingakalani izifo thina fana basingena izifo ekhona emhlabeni. Ushebe ngiyakhumbula ukuthi wakhuluma ngezifo ekhona emhlabeni wathi ngeke izifo zingene thina maNazaretha. Namhla uthi mawubuka sinoNkulunkulu kodwa sihlupheka ezifo ezidlula abantu bangaphandle ziphakathi kwethu. Lezi zifo yabona ingoba indlela yethu ayihlezi kahle. Isagijima nomqondo namhla. Lokhu kufanele ungene phakathi kwethu ongena kwamagama amathathu kwathi uyaphuzwa lapha kuyalekelelwa kwashaya indiva kwavele kwangena kakhulu ngathi kuyafalwa kwaba west
Waphuma lokho kufa kuphumile sekuhlezi kubele ngisihamba nakho kwangena ukufa kwashukela hayi khona kuyavala abantwana benkosi kushavale umntathithibale njengembali iphuliwe zonke izifo bengafanele ugadla ngithi ngoba thina uNkulunkulu ukhulumile phakathi kwethu namhla usiphenduka isidili uphenduka isidili phela ungena ukufa ukashukela ongazokhuzwa kanjani umuntu uzokusuka uthi ukhuza sithule nakho ukufa futhi manje silindele ngoba kuyakhombisa uNkulunkulu idedela ngabo lento ukuze sivuke sikhulume naye thina likhona mana amen kanti kuhle Ngithe imhlangano mbili asikhona umhlangano wentombi sinegolide bantwana benkosi nani phambi kwethu leli golide lamakhosazane inqaba yethu le esayakhelwa ushebe belibanda ibonkosi amen ofanele ithi inkosi lesikhathi umuntu akabothi mayifika kwelibanda ephenduka noma efika akumlungeli kahle uma wazange uye ebhethini uyayazi indlela ebhethini kanoma uma uyindoda nje uyayazi indlela lapha esipholi kufike kuthiweni lapha esipholi Kasuthi. Indlela sayinikwa isikembu salomuzi ukuthi mawufika ekhaya noma ukukanywe ngaphandle qala phansi lapha ebhethini. Akhona namanazare. Yinto ekuphila kwakho mawuphumelele kwayo usiphinda. Awuhlala lapha ekhaya ebhethini ubeleza kahle ngathi let's go to shep sakhele thina manazare. Leli fanele thina, lidimele thina. Mathi nasishalaza siphumelele singasafuni ebhethini siyeke ubalo kanelo ikokelo bantu mina besikhozo sokuthi mathi nasayinakele lesinashela ube phaka kwakho kuyinsizwa wena ingeke ngathi uhlaza wenzelani lokho wenzelani ngoba ukhona inkebi abazali bakho wena mawuvule ibhokisi lika mama wakho nje ubuya pha uzoyifika nathi uma wakho washadene nathi kwehlaza waphuma sina eparadise ushebo wakhipha isidukeli mhlophe ikukhona ibhokisi lika mama wakho lento ekhuluma sesele wena wenzalo yabazali ngempa ufuke ubhidliza isibusiso usugana endleleni ngizothola kanjani isibusiso bakushiya abazali bakwathini kuwe yini ibona phakathi ufika lapha esondweni zobukana ngempela yingeke kuwe lapha udunkonke akube nokufa khona lapha okubekela ushebe ilento ifemle yethu utasaka endleleni nani fanele ibongosi mana amen basa noma abo ubhale ngaphandle umthetho lo kama ufike funa wazi isikolo uthunga makhulu nesikolo ngazi kana lo andekele ungazi babele kusebenza Nicola Banazale. Now the foundation is like sleeping on Makosa and Sikiti and the one who might eat it. The Mau one is the guy of Makosa as rooting at Tilbina. Or Papa Sopa Ganami. Lazy garden is just a woman does a panage. It is Buriazo, and U7 is now in a still group. Uma wena usawuphangela lekhanda usongena uyatsinda shebe no shower give shower mawona nezanga uwazi lapha emva kwamanje befaka ukuthi uyithisho uwe lapha sandaba futhi nalo akona lamanazana uma sandi shebe bantwana benkosi nalo shukela ukuthini uNkulunkulu ngobaba niyabona